Herkese merhaba. Bugün karşılaştığım bir durumu sizlerle paylaşacağım. Şu an karşınızda elimde tuttuğum bir IP kamera var. Bu kamerayı uygulama üzerinden istediğimiz yerden bağlanıp izleyebiliyoruz. Diyorsunuz ki 3 tane anteni var. Ben bunu rahat kullanırım. Wi-Fi'yi de güzel çeker diyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi. Ben bu cihazı kullandım. Pek stabil çalışmadığını görünce joystick'i çevirdiğim zaman bu anda dönmesi lazım. Birkaç saniye sonra dönüyor. Wi-Fi alışında sıkıntı var. İçini açtığımda karşılaştığım manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Açıyorum ve size gösteriyorum ne olduğunu. Bu 3 tane anten hiçbir şekilde devreye bağlı değil. Sadece süs. Anten var, kablosu var içerisinde ama devreye bağlı değil. Fakat anten olarak şu parçayı koymuşlar. Şimdi biz bunları iki tanesini kullanarak bu kısımlara lehim yaparak bu antenlerin işlevsel olmasını sağlayacağız değerli izleyenler.